kigasanggasat baring numam ay tuy biyag ornong ko akwartak sigay tinangi puuna dua gasot akadep pa inaramid da asungadan na talo bulan ket kagudwa day tidaklis ko idinalpas da sabangan tiga bonorte nang ipakatan mi jay sigay taga abraken aringgay imay dana kipaguray ngem gapot kaadoda narbat rang tay jay santa babalay jay bigan ket nairaman daan narnarba ragsakot na palalo tati lames naruay apudno ngem aglalaban dan Diyos ko simken tidanag ko jay iket pinerdida dagiti lames nakabulos da may sat na bati anaubon iti pasok na pinaisang at ko adagos 70 ano ang tinangiguyod inggan sentrot lawag dagiti tattao ti kimmuyog pinapartik nga insigidan idi makagtengkam di cindaan nagiin nagawan dan ngemawan bayad puro utang inibus da pati siksik pati bagis pati siit ngemawan mati nagbayad syaket ngarod tay naswitik idi sumangpetak jay balay ni bakit ko ti agor oray napalalot pungtot na kasla kayat nat pumatay binalkot na't badbado na pati aklo pati banga pimantimba tinatay lusok nga orinola pati dingwen biningay na tay manokken pato kukwana pimantimba tinagudgod nga soke nagsaro tapusa pimanaw ni bakit ko adi man la nagpakada piman agasat ko ti kabalay ko asuken pusa warok impanagan kanya nadungunay nga inak pirmi nga impatagnak tagmay saak nga anak ti boses ko na parag taininaw dak iti karag naimbag ta awan kurat tajak to ketropat bulprag oh ay kwarog nasiglat at ciptano awan ti santuen na mabuteng pati al-alya hiha ay kwarog baak at ciptanod awan sirbit talaki na tawan met nobyana ay sus lupay boses ko't na'y duma at amat basit langa napigsamit ti karisma kasla Rubin Padilla op saan kayon ako muntra inak ibagbaga tasakti katarakyan barangay kabildatan oh ay kwarog nasiglat at ciptanod awan ti santuen na mabuteng pati al-alya oh ay kwarog baak at ciptanod awan sirbit tarakina tawan met nobyana tila ang problema awan balasang mayat kanyak rabii agkukukutak tamalam laminak punganlat kau kawilak taawan met asawak apu please kasyandak cakayat matay abaak oh ay kwarog nasiglat at ciptanod awan ti santuen na mabuteng pati al-alya hiha ay kwarog
Paak at sitanod agsiglat kan tapno makaasawa kan. Agsiglat kan tapno makaasawa kan. Itan bakit ututan ka manen, barbaring lumachambaanen. Arapaap mo guwapong aubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Day didamo pinutot ko, basbasol mo no di unay guwapo. Kinit daw mo nga ihaf-haf ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukel ta, kinit daw mo nga ipulpak ta. Daksang gasat ta nalobat ka, nagmaayan na lugpi di anak ta. Di may katlo binukel ta, pur Diyos santo iskandalosa ka. Tangiwak mo kun kunaken ka, nagmaayan na bakla di anak ta. Di may kapat abungani ayat, ay nagbayag di in narikap. Pinasikik ken binaliktad, gimurilyamet itsura di anak. Di may kalima binukel ta, agkukurot ag pistit langana. Jakayat idingem mamilit ka, tay putot ko at dakur kurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, abungani ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukel ta, kinit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling di nagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalo abungani ayat, agkan kanta ka nga agkumkumpas. Pinabatok na puray no na abgad, dagsang gasat na kaya nakat mangalap. Di may kasyang inaramid tamanen, kinunam idi maudi daytoyen. Tatipot no na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakkelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalpasan na kat palaygit kan, pututan ka bakit isuti endingnan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunapoy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anaturgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atan
pasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao abyangot agsisiim ti obrana tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na guraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna isuday datay agbibisin at dadakets nga apal na denggen nyo tuy kantak panggep ti paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao asadot kenawan no pubrana isuda kita tay mang perperdi day tati libanganda no sikaket gimura iti day tuy akanta nalabit amay saka at ladakes nga apal na ilimiket na suline panbantay din ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when agpaisungan o agbiyahe kami aglagto agtaltag dilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga
kalsada. Ipagnaan kita dongalik kao, gobyerno umay kayo kat tumulong. Kamasulbar ti dawat mi, problema mi umayo kuma aksyonan. Dakhan at kiti panagyaman mi, opisyales nga agserserbi, adagiti ado nga sakripisyo. Mangitumpal ka nagpirok iti pundo, kalsada umakit pumintas, tapnuin kami met mapatas. Iagbiyahe naging awaken nakarelax, hay saan kumamet nga agrigrigat. Ngem adamat kiti sa kabasi, panagduras ka po agsangpet nga project. Pantayan tapno saan nga makupit, taray to'y ket pagsayaatan. No adda ti maobra nga libre, at damat timpuyog ti umili. Uray no awan ti tangdan mi, at titinulong kami matlatta. Isunga uray at pumanaw, at danto tiin na pagsublian. Tamayat nga talaga dito'y ayan mi, uray no kunada nga adayo, hanayon nga ibagali nanang ko. Anak ko, tim ko maliplipatan, uray no sa dinut pakadanuna. Lagi pen to'y lugar ang nagkapuang, lagi pen to'y lugar ang nagkapuang. Bangkap, pinapahamog palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among Yan, nga raw. nagpapakasarap ka yan. Among nga raw. nga raw. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan pag wala ang ginawa doon. Posible na di ka bumigay doon. Hotel na yun. Ano pa gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa, tapno laing rumang ay panagbiyan. Iti nagawid jak meten na uray, iti sa sangpet na ijay balay. Among ngarut, ha, kuna pinalaing nga asawa, ipatangken na ti kinaulbot na, isungain rafi tulpuk isuna, at danang ipasat ladawan da, sa bali alalaki ti kadwana. Nakigtutak iti nakita, sogo tayo iti panakunak. Ang mga
mata, taawan pa'y di pamiga. Matisinen to'y istoma, ngem rugya konti at dalyasat. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayamo iti agluto. Awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumampetak, sumanao. Siya payen ti aglaba, agraman braken pantina, agil iladlat ti amuna, numangan nakapigpigsa. Siya payen ti aginaw, agsagad ti aglawlaw. Ngem anu sa tigasat ko, tadungdungwek ni bakit ko. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayamo iti agluto. Awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumampetak, sumanao. Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayamo iti agluto. Awan pa'y agas, di banbanog ko, tanu sumampetak, sumanao. Sa totoo lang, hindi ako masaya sa kama sa'yo. Hindi lang sa, hindi ka marunong magdala sa kama. Maliit. Nabigyan siya ni ate na magpabunot na siya para maayos ang itsurat. Hindi nakakatawa sa mga kapatid ni ate, pati na buong pamilya. Kaya si kuya sa pustiso ay pumayag na siya. Pero ngayon na sila ay nagkakalabuan na. Ang lahat ng binigay ni ate binabawi na kaya si ate ngayon nagsisisi. Kung di sana pinirahan, hindi sana malalaman na maikli ang iyong kinabukasan. Kanatik sabay to'y rin ng pambabarakit kati akon mo. Tirabi iyan na salangse na nabarat arakok mo. Apay lakay nakisuksukat, sex mo nga'y namlamin mo. Nabayagin na denata, tirabi iyan ang kinarita. Anak na kanta talay, naging nayating katupal tanin.
ay 6'2". Ako hindi masyado, okay lang walay kaso. Kaya just never mind, this is just a number 2. Just take it easy, I love you, Joe. Very little bit is all I know. Keep me cigarette, keep me chocolate, I love you, Joe. Just take it easy, I love you, Joe. Kaya gusto ko lang